إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، frer e ser ki ena iman, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki, par so permision e par so faver, nou pe kontigne nou explikasion konsernan nou aqida lor Allah subhanahu wa ta'ala. E nou pe aprann konsernan bann peti form de shirk, e nou pe aprann konsernan ruqya. Alor, an bref, seki nou finn explike yer, se ruqya. O komansman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti anpes fer ruqya. Answit, li finn permet pou fer ruqya, me selman avek kondision ki sa ruqya ki pe fer la, fodre pa li kontenir shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. E dan lamem ki bann oulama, zot finn dir ki enn ruqya shar'iyya, setadir enn ruqya ki dapre sharia, li bizin anglob trwa kondision. Alor, premie kondision, se li bizin dan langaz arab oubien dan enn langaz ki nou pe konpran. Deziem kondision, se bann fraz depi Koran, oubien hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, oubien bann fraz ki kontenir Allah so bann non e so bann atribi, e ki fodre pa li kontredir Lislam. Setadir fodre pa ena bann kontradiksion a bann lansegnman de Lislam dan sa ruqya ki nou pe fer la. E trwaziem kondision, se nou bizin ena lakonsepsion ki sa ruqya la, dan limem, li pena okenn lefe, me li ena lefe par permision Allah subhanahu wa ta'ala. E ki mem selwi ki pe fer ruqya la, li, li pena okenn kapasite pou geri dimoun, me li zis enn mwayin pou ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn gerizon a selwi ki li finn dekret sa gerizon la. Alor, vi ki ruqya, kouma nou finn aprann, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, o komansman, li ti pe kondann li, li ti pe anpes fer li. Rezon deryer sa, parski sa li kapav amenn enn dimoun ver shirk. Sa li kapav amenn enn dimoun ver shirk. E sirtou kan enn dimoun li dan enn moman de febles, e ruqya, se pou sa rezon la mem ki nou fer. Si enn dimoun li malad, enn dimoun li finn touse par lasorselri, oubien par djinn, par lazalouzi, par lizie, e se bann kiksoz ki existe, bann kiksoz ki reel dapre Koran e hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan sa moman difisil la, si enn mizilman li napa pran bann prekosion neseser, ena sa posibilite la ki li fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, akoz sa mem, nou bizin konn sertenn bann realite konsernan ruqya. Premie realite, ser frer e ser ki ena iman, se ena enn diferans ant ruqya e istirqa. Setadir ruqya, se enn dimoun li fer ruqya lor limem, ouswa enn kikenn pe fer ruqya lor li san ki li, li finn demann sa personn la pou fer ruqya lor li. Alor, ruqya, swa enn mizilman li pe fer ruqya lor limem, enn dimoun li malad, li pe fer ruqya lor limem, setadir li pe fer so prop ruqya, ouswa enn lot frer mizilman, volonterman, pe fer ruqya lor selwi ki malad, san ki selwi ki malad finn demann li pou fer ruqya lor li. Alor sa, pena okenn problem ladan. Setadir si enn dimoun li pe fer malad, li malad, li pe fer so prop ruqya, oubien enn frer volonterman inn vinn fer ruqya lor li san ki lapersonn ki malad finn demann pou fer ruqya, sannla pena okenn problem Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li pa finn dekouraz nou pou nou fer li a okenn moman. Okontrer, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan nou finn aprann, dapre parol de Aisha radiyallahu anha, li ti pe fer so ruqya limem, e ena prev kot Jibril alayhi salam, li volonterman, li finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, san ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn demann li, Jibril alayhi salam, li finn fer ruqya lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se apel sa fer ruqya. Deziem, se istirqa. Ki vedir istirqa? Se nou fer enn demann avek enn personn pou ki li fer ruqya lor nou. Setadir, enn dimoun, enn mizilman, li malad, li fer enn demann. Li demann enn dimoun pou fer ruqya lor li. Alor, sa aksion la, setadir nou demann enn frer pou fer ruqya lor nou, sa aksion la, malgre ki li permisib, me kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li napa finn ankouraz nou pou nou fer li. E se sa mem ki apel makrouh. Setadir enn kiksoz ki li permisib pou fer li, me le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li napa finn ankouraz nou pou nou fer li. E pena dout, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa ankouraz nou pou nou fer li, ena bann rezon par deryer sa. Alor, nou aprann prev avan ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn ankouraz nou pou nou fer li. Dan hadith, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li inform nou ki pou ena 70 000 personn dan sa ummat la. Anverite, sif la, li pa inportan, parski dan riwayat fer mansion avek sak enn parmi sa 70 000 la, pou ena ankor 70 000. Me seki inportan, se pa le sif ki inportan, me se lakalite oubien bann kalite ki finn mansione dan sa hadith la ki inportan. Ki bann sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, se bann ki pou rant dan Jannat san hisab, san azab. Setadir san ki zot ena pou rann kont e san ki zot pou pas par kit pinision. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn inform nou kalite de sa bann dimoun la. Li dir, "Hum alladhina la yastarqun." Li dir, se bann ki zot pa pratik istirqa, setadir zot pa demann lezot pou fer ruqya lor zot. Malgre ki li permisib, kouma nou fini aprann. Me selman, zot pa demann personn pou fer ruqya lor zot. Deziem kalite, wala yatatayyarun. Zot pa krwar dan la siperstision, e sa nou pou aprann an detay apre, sa la li haram. Wala yaktawun, zot pa pratik lakoterizasion, se enn remed direk lor nou lekor avek dife. Sa osi li permisib, me selman li pa rekomande. Wa ala rabbihim yatawakkalun, e zot ena konfians lor zot Rab. E sa dernie la, ena konfians lor zot Rab, se sa ki fer sa bann dimoun la pa demann personn pou fer ruqya lor zot. E ki anverite, an zeneral, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn anpes nou mem pou ki nou demann lezot kiksoz. Kanmem, bann sahaba, si enn parmi zot, li ti lor so montir ki so fwet finn tonbe, li pa ti pe demann personn pou ramas sa pou li. Malgre ki sa aksion la pena nanye de mal ladan. Par exanp, si mo plim finn tonbe, mo demann enn frer pou ramas sa plim la pou donn mwa, pena nanye ki anpese ladan. Pena nanye ki anpese, me bann sahaba, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot sa kalite formasion la, pou napa demann dimoun kiksoz, ziska mem sa osi zot pa ti pe fer. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan linn mansionn nou ki sa se kalite de bann ki pou rant dan Jannat san hisab, san ki ena pou rann zizman e san azab, san ki bizin pas par kit pinision, par sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe dekouraz nou pou ki nou demann kikenn pou fer ruqya lor nou. E dan lot hadith, li dir, "Man iktawa aw istarqa faqad bari'a min at-tawakkul." Li dir, selwi ki pratik lakoterizasion, oubien ki li pratik istirqa, setadir li demann enn lot pou fer ruqya lor li, sertennman li finn kit tawakkul, setadir konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala. E mem dan larealite, nou trouv ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se sa formasion ki li finn donn bann sahaba radiyallahu anhum ajma'in. Kom par exanp, raporte par Ata ibn Abi Rabah, li dir, enn fwa Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu finn dir mwa, eski mo pa montre twa enn madam parmi bann abitan Jannat? Eski mo pa montre twa enn madam parmi bann abitan Jannat? Mo finn dir li, biensir. Li finn dir sa madam nwar la, li ti vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li ti dir, ena enn madam, li vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Rasoulullah, li dir, "Shaytan rant dan mwa e par sa mo koumans tir mo vetman depi mo lekor." Setadir, enn madam ki finn atake par djinn. Setadir, djinn fatig li. Li dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Fer dua avek Allah pou mwa. Fer dua avek Allah pou mwa." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, get ki formasion Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn. Li dir li, "Si to oule, to pran pasians, e an retour, to pou gagn Jannah, e si to oule, mo fer dua avek Allah pou ki li fer twa bien." Setadir, si to pran pasians, si to pa demann kikenn pou fer dua pou twa, si to pa demann kikenn pou fer ruqya lor twa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe donn li garanti Jannah. Sinon, si to oule, mo fer dua pou twa, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer twa bien. Finalman, madam la, li'nn desid, e sa montre nou kalite, bon kalite ki bann sahaba ti ena dan zot, pena dout ki li'nn swazir pou li pran pasians, afin ki Jannat vinn garanti pou li. Me, li'nn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, me mo tir mo vetman, setadir kan sa manifeste dan li, kan sa djinn la manifeste dan li, li tir so, sa fer li tir so vetman, li dir, "Fer dua pou ki mo pa tir mo vetman." E sa montre nou kouma bann madam, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sete bann madam ki ti konpran ki zot bizin kouver zot bien. Malgre ki dan enn sitiasion parey, setadir kan djinn pe manifeste lor sa madam la, sa pe fer li tir so linz, li pena, li pa responsab pou sa aksion la. Parski li malad dan sa moman la. Me sitan zot konpran linportans kouver zot lekor, ziska mem dan sa sitiasion la, zot pa ti kontan pou ki zot tir zot linz, alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer dua pou li. Raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir, enn madam finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e li ti afekte par shaytan. Setadir par djinn, a tel pwin ki li ti pe vinn kouma fol. Setadir kan sa ti pe manifeste lor li. Li finn dir, "O Mesaze d'Allah, invok Allah pou li geri mwa." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Si to oule, mo invok Allah pou li geri twa, e si to oule, to pran pasians e an retour, to pa pou ena pou rann okenn kont pou to bann aksion." Finalman, madam la, li dir, "Mo pran pasians pou ki mo pa ena okenn kont pou al rande avek Allah subhanahu wa ta'ala." Alor sa se formasion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn so bann sahaba. E se sa ki nou ankouraz nou bann frer e nou bann ser. Tant kapav, ki nou fer nou prop ruqya noumem. E ki li napa enn kiksoz ki inposib, ni li enn kiksoz difisil. E nou finn aprann ansam bann prev kot ena bann sahaba, kan zot fer ruqya, apar Souratul Fatiha, zot pa finn lir nanye, zot pa finn lir exsepte Souratul Fatiha. E koumsa mem, li rekomande pou nou lir trwa Qul, oubien Ayatul Kursi. Sa bann Souratul Fatiha, trwa Qul, Ayatul Kursi, eski ena kikenn parmi nou ki pa konn lir sa bann soura la? Nou tou nou deza konn sa bann soura la. Nou tou nou kapav lir, nou dir an zeneral, tou mizilman konn sa bann soura la, tou mizilman kapav lir sa bann soura la. Alor, e se sa konsey ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe donn nou, e ki nou pa ankouraz nou bann frer, nou bann ser pou al demann lezot pou fer ruqya. Setadir, se enn aksion ki nou pa ankouraz dimoun pou al fer. Ki fer? Enn, nou oule dibien pou nou bann frer, pou nou bann ser, nou anvi ki zot vinn parmi sa bann ki pou rant dan Jannat san hisab, san ki ena kont pou al rande, san azab. Alor, sa se enn premie pwin. E deziem pwin, se parski demann dimoun pou fer ruqya, larealite li devan nou, Sa fer dimoun tir konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala pou plas konfians lor dimoun. Eski li pa enn realite ki nou trouv bann dimoun, zot galoup deryer sertin bann raqi, setadir zot spesifie sertin bann dimoun ki fer ruqya, non, al kot intel, al kot intel, al kot intel, parski intel li dinn sove avek li. Finalman, enn parol koumsa, konfians la lor kisannla ete? Eski konfians la li lor Allah subhanahu wa ta'ala oubien konfians la li lor intel, lor intel? Intel, intel, li pena kapasite pou fer sa djinn la ale li. Ruqya ki li pe fer, wi, sa vinn enn mwayin pou ki djinn la ale, pou ki sa bann lemal la ale. Me selman li, limem, eski li ena kapasite pou fer sa ena lefe lor enn dimoun? Li pena okenn kapasite. Akoz samem kan fer ruqya lor enn dimoun, pa touletan kan fer ruqya avek enn dimoun, setadir oblize, kouma yer nou ti aprann. Wi, bann mwayin nou servi, me selman pa oblize sa bann mwayin la, li ser, setadir li profitab pou tou dimoun. Alor, fodre pa, vi ki sa aksion la, e ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa finn ankouraz sa, e parmi bann rezon ki fer li pa finn ankouraz sa, parski sa, li pou enn mwayin, kouma li dir, selwi ki pratik istirqa, setadir selwi ki demann pou fer ruqya lor li, sertennman li finn kit tawakkul, setadir lor Allah, e vreman, setadir sa laport la, si nou ouver li, nou ouver li an gran mem, se sa mem ki pou arive, se sa mem ki finn arive. Dimoun, li koumans tir so konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans plas so konfians lor intel, intel ki fer ruqya, e ki pourtan limem li ti kapav fer, li ti kapav fer ruqya la, e li meyer pou ki limem li fer sa, li fer sa ruqya la. Alor, ruqya, li pa enn kiksoz ki inposib pou nou fer, li enn kiksoz fasil pou nou fer. Se sa ki pli rekomande, nou fer nou prop ruqya noumem, ouswa si nou fami malad, san ki li demann nou, nou ki pros avek li, ki nou kapav lir sa bann soura la, volonterman nou fer so ruqya. Pena pou al get intel, pena pou al get intel. E sirtou, sirtou, bann ki al gete, bann ki al gete, ena boukou ladan, e se sa ki nou bizin atir latansion, ena boukou bann ki fer ruqya, me selman fason ki fer ruqya, li napa bon. Alor, osi lontan ki nou pe demann, oubien nou al get enn dimoun ki fer ruqya dapre sharia kouma bizin, pena okenn problem ladan, malgre nou pou touzour met lanfaz ki aksion la pa rekomande. Me si vreman nou finn al get enn dimoun ki li pe fer ruqya kouma bizin, dan so ruqya pena okenn kontradiksion a bann lansegnman de Lislam, li pa enn pese, li napa enn pese, malgre ki aksion la pa rekomande. Me sa bann dimoun ki nou al gete la, sa bann dimoun ki nou al gete la, parmi bann kiksoz ki nou bizin fer boukou atansion, se, kouma nou dir yer, si sa bann dimoun la, zot pe resit bann fraz, si zot pe resit bann fraz ki kontenir shirk, lerla nou pa gagn drwa mem al get zot. E napa panse ki enn kiksoz ki napa exis. Napa panse ki se enn kiksoz ki napa exis. Nou donn lexanp. Nou donn lexanp. Par exanp, ena enn liv avek tit Dua pou konbat le demon, lasorselri, lazalouzi e le move ey. Dan sa liv la, dan sa liv la, parmi bann dua ki ena, e sa osi nou bizin atir latansion, kan nou malad, kan nou afekte par, sipa lazalouzi, par djinn, lasorselri, oubien ninport ki malad, napa trap ninport ki liv nou lir. Get sa liv la, Dua pou konbat le demon, lasorselri, lazalouzi. Enn dimoun gagn enn liv parey, vreman li santi li malad, pena dout, sa mem tandans ki li pou gagne, se trap sa liv la, li lir. Alor, fer atansion. Sa liv la, se enn lexanp ki nou kapav done ki ranpli avek shirk. Nou donn de lexanp depi dan sa liv la. Enn premie lexanp, ena ladan, Bismillahir Rahmanir Rahim, sa pena okenn problem ladan. Answit, li dir, Nadi Aliyan mazhar al-ajaib, tajidhu awnan laka fin nawaib, kulla hammin wa ghammin sayanjali. Alor, dan sa dwa la, ki pe ansegn dimoun pou invok kisannla? Nadi Aliyan. Invok Ali. Invok Ali, selwi ki li fer bann kiksoz etranz paret, to pou trouv li vinn an ed a twa dan bann difikilte, e tou to bann sousi, tou to bann traka pou disparet, setadir tousala pou ale. Alor, dan sa dwa la, ki pe ansegn dimoun? Pe ansegn dimoun pou invok Ali, olie ki invok Allah subhanahu wa ta'ala, e sa se pirman shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Enn deziem lexanp. Enn deziem lexanp, get sa bann, ekout sa bann non la bien, bann non la mem drol. Aliqan, Maliqan, Taliqan, Khaliqan, Makhluqan, Kafiyan, Shafiyan, Irtada, Murtada, bihaqqi ya'buduhu, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa, wa rahmatun lil mu'minin, wa la yazidu zalimin illa khasara, bihaqqi, asa, tasa, lasa, lusa, lisa, birahmatika ya arhamar rahimin. Alor, tousala, Aliqan, oubien Maliqan, oubien alafin ena asa, tasa, lasa, lusa. Bann mo la mem etranz ki zame nou tande, pena li ni dan Koran, ni dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, pou bann la, se swadizan bann anz ki zot ena bann tas spesifik pou ki zot akonplir. E par sa, pe ansegn dimoun pou invok kisannla? Pou invok anz. Olie ki invok Allah subhanahu wa ta'ala. Fer atansion. Setadir, kouma nou dir, pa tou liv ki nou gagn, wi, tit la kapav zoli, tit la ena enn tit islamik avek li, me selman li pena nanye a fer avek Lislam, se parmi bann prekosion ki enn mizilman bizin pran dan enn moman ki li malad. Parmi bann prekosion, se kan pe al get enn dimoun pou fer ruqya, kan pe al get enn dimoun pou fer ruqya, ena parmi bann ki fer ruqya, zot sers ed avek djinn. Zot sers ed avek djinn, e sa, li napa permisib. Parski ed, nou pran ed zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh bin Baz, rahimahullahu ta'ala, li dir, sers ed avek bann djinn, ou avek bann anz, ou sers sekour avek bann la pou repous kit ditor, oubien aport kit benefis, oubien pou sers refiz kont ditor bann djinn, sa se shirk akbar ki retir enn personn depi larelizion de Lislam. Alor sa osi, se enn kiksoz ki li napa permisib, e bann djinn zot, setadir ena sertin bann informasion ki zot gagne. Ena sertin bann informasion ki zot gagne, e bazan lor sa bann informasion la, la mem ki zot vinn transmet sa bann informasion la a bann ki sers ed avek zot lor later, e ki bann la zot, avek sa enn informasion ki zot gagne la, zot koz san manti avek sa. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e sa li prouve dan Koran e hadith. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa qala awliya'uhum minal insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd." Zour qiyama, bann kamarad de bann djinn parmi bann insan pou dir, "O nou Rab, nou finn benefisie enn a lot." E dan hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sertin dimoun finn demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan bann devin. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, li dir, sa se bann vorien. Enn kikenn finn dir, "O mesaze d'Allah, parfwa bann la dir nou enn sertin kiksoz e sa vinn vre." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, sa se enn parol de laverite ki enn djinn sezi e li repet sa dan zorey de so wali, parey kouma enn poul res kriye. E answit bann la, setadir bann insan ki gagn sa informasion la avek sa djinn la, setadir bann devin, bann ki servi bann djinn, zot, avek sa enn verite ki sa djinn la finn informe bann djinn. Ena bann lezot prev kot bann la zot, kan bann anz koze antre zot, zot kokin sa bann informasion. Ena bann kiksoz ki posib, bann ki servi djinn, oubien bann devin, bann ki pretann ki zot konn lavenir, zot kapav dir sertin kiksoz ki vre. Enn vre, me selman ekout ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, e answit bann la, zot melanz san mansonz avek sa. Aler sa enn kiksoz ki zot koz vre la, ki dimoun inn trouv li arive la, avek sa enn la, zot anbet dimoun boukou avek sa. Dan lamem ki sa bann la, zot sers ed avek bann zinn. Sakenn, kouma nou aprann ayat Koran, sakenn benefisie avek so kamarad. Sa zinn la, li, pou li ed sa dimoun la, li pa ed li koumsa mem. Li napa ed li koumsa mem. Me li ed li a kondision ki sa dimoun la, ki selwi ki prezant li, ki pe fer roqya e ki li pou sers ed avek bann zinn, li pou ede a kondision ki sa dimoun la, li fer sertenn bann kiksoz pou sa zinn la. E ki kiksoz ki li pou demann li pou fer? Li pou demann li pou fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla mem, ou pou trouv ki selwi ki pe fer roqya, lasorselri, nou tou kone sa. Se enn kiksoz ki haram. Me nou pe koz konsernan bann ki zot pe fer roqya o non de Lislam e ki anverite zot dan sa bann bases la. Se sa ki pli inportan pou ki nou atir latansion nou bann frer, nou bann ser. Napa get enn dimoun kan ena labarb, li met bone, li pe lir enn tigit Koran, e answit li pou demann ou bann kiksoz plis ki sa ki pena dapre sharia e ki ou, sa ou pe rann ou kont, ou napa pe pran kont kifer li demann ou sa, e ki anverite sa dimoun la ki ou pe al gete la pe fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala e ki li pou fer ou fer shirk avek Allah. Sa zinn la, li napa ed koumsa mem. Li ede avek bann kondision. E so bann pli gran kondision, parski se sa lobzektif shaytan, se fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla mem ki pou dir ou koumsa, bizin egorz enn kabri. Sa osi pou presiz kouler avek ou. Enn kouler nwar. Ouswa bizin sakrifie enn kok, oubien bizin amenn limon, oubien bizin amenn tel zafer, bizin amenn tel zafer, bizin amenn tel zafer. Alor, ou kestion ki ou bizin poze, sa bann zafer ki pe demann ou pou amene, kan ou al get enn kikenn pou fer roqya, eski ena kit prev kan fer roqya bizin sa bann kiksoz la oubien non? Tou sa bann prev ki nou finn aprann, eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ti ena pou fer roqya, linn dir, bizin amenn sa, bizin amenn sa, bizin amenn sa? Alor, tou sa la, se bann kiksoz ki pou fer shirk avek sa. Pe servi zinn pou konbat sa bann move kiksoz la, e ki se enn kiksoz kouma nou fini aprann, ki li napa permisib. Se enn kiksoz ki napa permisib. E parmi bann fason ankor ki nou kone, ki enn dimoun, li pa enn dimoun ki bizin al get li pou fer roqya, se selwi ki pe pretann ki li konn lefitir. Setadir li pe pretann ki li kone ki pou arive, e sirtou, sirtou kan li pe demann pou get ou lame, oubien li pou rey lor disab, oubien, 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 li pou fer bann kiksoz pou li kapav dir ou ki pou arive dan lavenir, alor kone ki enn dimoun parey, malgre ki, o non de Lislam, li pe fer, li pe dir ou li pe fer roqya, me si ena bann kiksoz parey, fer atansion. Parski nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة." Li dir, selwi ki vinn kot enn arraf, setadir enn ki pe pretann ki li konn lavenir, li poz li kestion konsernan kiksoz, so swalat pa et aksepte pandan 40 nwit. Ler sa dimoun ki al get sa arraf la, selwi ki pe pretann ki li konn lavenir la, so swalat napa aksepte pandan 40 nwit. Me selman swalat la li bizin fer. E ziska mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من أتى كاهنا أو عرافا." Li dir, selwi ki vinn kot enn kahin, oubien enn arraf, setadir enn devin, oubien enn ki pretann ki li konn lavenir, li predir lavenir, "فصدقه بما يقول", e li krwar sa dimoun la dan seki li dir, "فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم." Sertennman, li finn fer koufr avek seki finn desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li fer koufr avek Koran. Selwi ki al get sa bann kalite dimoun la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, li krwar zot, li pe dir ki li finn fer koufr avek Koran, li pa'nn krwar dan Koran, kifer, parski Koran finn kondann bann aksion parey. Alor, fer atansion, sa se enn laport ki nou konn tre bien. De nos jours, ena boukou dimoun, zot tom dan shirk, zot fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, sirtou dan bann moman difisil, pe tann dir, e lerla mem ki Shaitan pou avoy so bann azan. Al get intel, al get intel, al get intel, intel kapav fer sa, intel ti malad, li'nn al get tel dimoun, tel raqi, li'nn bien. Alor fer atansion. Nou, dan enn moman difisil, nou finn aprann yer, dan enn moman difisil, nou bizin touzour tini ferm lor ki ete, lor tawhid. Allah subhanahu wa ta'ala, fodre pa nou asosie kikenn avek Allah subhanahu wa ta'ala, oubien nou al get enn kikenn ki pou fer nou asosie enn lot ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, si nou pe al get enn kikenn pou fer ruqya, li dir ou bizin amenn sa, bizin amenn sa, bizin amenn sa, fer atansion kont sa dimoun. Dan so introdiksion, kapav pou ena tilawatul Quran, wi. Dan so introdiksion, kapav pou ena tilawatul Quran, wi. Me selman apre bann kiksoz ki li pou fer, fer atansion. Fer atansion. E parmi bann fason ankor ki nou detekte sa bann raqi ki pe anbet dimoun la, e sirtou nou kone ki ena enn kestion larzan par deryer sa. Ena enn kestion larzan par deryer sa. Setadir, li pa enn ti larzan sa. Ena dimoun inn vinn pov avek sa bann la. Al konpran ki kantite zot anbet dimoun. Ena dimoun finn vinn pov avek sa bann ki pe anbet dimoun, pe tire mem larzan. Bizin pey otan, bizin fer sa, bizin fer sa, bizin fer sa. E parmi bann fason ankor, se pena dout bann ki vinn avek bann bida. Par exanp, zot donn bann kiksoz spesifik, oubien pou lir tel zafer avek enn nom spesifik, oubien enn ler spesifik ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ni finn spesifie sa ler la, ni finn spesifie sa kantite la. Oubien donn kiksoz pou al antere dan lakour, ouswa bizin zwenn tel ler dan bor lamer, tousala ena sa. Bizin, minwi bizin al dan bor lamer pou fer ruqya, pou tir djinn. Eski samem nou dir sa bann dimoun la se bann viktim? Sitan zot dan enn sitiasion difisil, zot pa servi zot lintelizans. Sitan zot dan enn sitiasion difisil, zot napa servi zot lintelizans, e sa bann ki pe fer sa avek sa bann dimoun la, se bann ki pe profit febles dimoun pou abiz lor dimoun. Al bor lamer minwi pou al tir djinn. Lor la, parfwa dan liver, pran sa dimoun ki deza malad la, pran li, plonz li dan sa delo, dan sa delo lamer la. Swadizan pe tir djinn la. Alor fer atansion, e ki Shaitan so tronn trou dan lamer. Tousala, se bann indikasion ki sa dimoun la pe fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Oubien, alim agarbati, loban, bat kout balie. Alor, tou sa bann kiksoz la ena. Ziska mem ena finn dir, ziska mem ena finn dir, djinn la pe demann ganja pou li ale. Ki kalite pou anbet dimoun? Setadir, bizin amenn ganja osi. Ki pou al fer ganja? Eski djinn la ki pou fim ganja, oubien li ki pou al fim ganja, ouswa li pou al vann ganja pou fer larzan lor latet dimoun? Alor, fer atansion, ser frer e ser ki ena iman. Fer atansion, akoz samem nou dir, nou explikasion kapav li paret dir pou sertin dimoun, sirtou pou bann dimoun ki dan sa bann bases la. Me selman, ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn lakonpreansion, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ouver nou leker. Sa bann explikasion ki nou pe fer la, ser frer e ser ki ena iman, eski nou pe oule ditor pou zot oubien nou pe oule dibien pou zot? Eski nou sa bann dimoun ki nou pe anvi atas zot avek nou, oubien nou bann dimoun ki nou pe anvi atas zot, nou pe anvi atas zot avek kisannla? Nou pe anvi ki zot leker atase avek Allah subhanahu wa ta'ala. Aret depann lor sa bann dimoun ki pe abiz zot, pe kokin zot larzan gramatin tanto, pe fini zot, pe fini tou zot larzan, pe fini zot lafami. Konbien dimoun ki fer ruqya, ki pe met dezord parmi bann manm de lafami? Li pa konn, parski li pa konn ghaib. Be ou kone entel inn fer sa. Ou kone entel inn fer sa. Zis lor bann sipozision. e ki li pena okenn konesans ki vre problem ki'nn arive, se zis pe met dezord parmi bann manm de lafami. Ziska mem ena finn fer donn madam talak, parski swadizan se sa madam la ki pe amenn ditor dan sa lakaz la. Alor, fer atansion. Nou bann explikasion, nou pe anvi ki zot depann lor kisannla? Lor Allah subhanahu wa ta'ala. Demann Allah. Nou pa pe dir vinn get nou pou fer ruqya. Fer ou prop ruqya. Nou pa pe demann ou larzan pou fer ruqya. Nou pe oule dibien pou ou. Nou pe konsey ou bann konsey ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn ou. E tou sa bann betiz ki ou pe temwagne, pran larzan, amenn sa, amenn lot, al bor lamer, fer sa. Eski tousala Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer? Eski pa ti ena dimoun ki ti malad dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Eski sa sapit ruqya la, eski nou pa'nn aprann bann hadith konsernan sa? Kouma finn fer ruqya dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kifer nou les nou gagn anbete? Wi, nou konpran si zot sitiasion difisil, zot malad, zot pe soufer. Me selman, kouma nou ti dir lot zour la, prefer nou mor avek nou soufrans, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek sa madam la. Pourtan sa madam la, seki li finn vinn demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer, se pa enn kiksoz ki pa permisib, se enn kiksoz ki permisib. Me la osi Rasoulullah sallallahu alayhi, Profet sallallahu alayhi wa sallam finn konsey li, pran pasians, to pou gagn jannat. Alor nou pe oule jannat pou zot, ser frer, ser ki dan iman. Parski jannat, kouma nou kone lakle jannat se la ilaha illallah. E koumsa mem, explikasion ki frer Yahya pe fer. Ki kiksoz ki nou pe oule pou zot atraver sa explikasion konsernan bid'a la? Nou pe oule ki nou vinn bann dimoun ki nou leker atase avek sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski ladan ki ena garanti pou nou. Sa enn kiksoz ki nou sir, aksion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer, nou sir ki sa aksion la Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte. Tandi tou sa bann bid'a, bann inovasion, ki de zour an zour li pe kontign ogmante mem, sa se bann aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala li napa pou aksepte. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li met lakonpreansion dan nou leker, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn bann ki nou leker atase avek li, nou vinn bann ki nou depann zis lor li tousel, nou vinn bann ki nou ena konfians zis lor Allah subhanahu wa ta'ala, e zame Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou tom dan labases ki nou al sipliye enn lot, oubien nou al demann dwa avek enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah, ed nou tou pou ki nou realiz tawhid kouma bizin. O Allah, ed nou tou pou ki touletan nou avek twa tousel. Nou plas nou konfians zis lor twa tousel. Nou depann zis lor twa tousel. O Allah, fer sa bann dimoun ki finn vinn viktim de lignorans, ki dimoun pe anbet zot, dimoun pe tir larzan avek zot. O Allah, fer bann la trouv kler. O Allah, donn bann la lakonpreansion de to din e fer bann la retourn ver to din, fer bann la retourn ver Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kar sertennman se ladan ki ena nou dibien e se ladan ki ena jannat pou nou ladan. Pardonn nou pou tou nou bann gran, nou bann ti pese ki nou finn fer. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.